Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong pangrumpet pen 10,434 mate 10,434 square kilometer alongle non give and take a policy amen pen longle kekonji angring thetan tanglo. Atheke non malom Khasi Hills Autonomous District Council pen la adui ahoi malom kedo arong Mausaldiang, Umat-i, Umsantat lapen Lumse Linggot malom kevangji Chiti niphai 1 arni Meghalaya pen mate KHADC pen survey kevangji aphan kachesikpon akido penang an social media along jui tanglo. Labangso alam ke adui ahoi along kedo pupu tame kedo sojo asonsi cheplang tanglo. Non Meghalaya longri pen West Karbi Anglong Chinthong alongle along survey pen kahumriji aphan dode sangse chesik tanglo. Lason apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum amek jangklip ason tong cheplangdetlo ma, mate lahai alam ke aphuthak kachekroidun tong kedodun joilo ma pusi lahin lahin sangkur arat atum kamanghu lapen kaphereso dokoklo. Non Sabuda along tame Ri Bhoi District pu atar pangthek tame chetarpon tanglo. Lahai hui kopi asailo lapen kopi ajoine, lake longle kacheraiji aphan kalima, mate tar pangthek jongjong ma puta matha meme alam. Kadokave Karbi Anglong Autonomous Council asongja atum ade angchun lake Karbi alongle echet ebeng ta madu aphan ta pipe lapen pakon ke puke lam akejoi ason chemandet. Atheke kedamtang adui ahoi along alam ke along karjap kluk mate rat atum aphan aning kapathedam asai theklongle. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.